angkul kau sangat sangat tenang. Bukung norok dini o jaga o tangri teiwaisa gipilei ba norok o lahara asok nani nangka. Jeng lahara asok piman karena khar bro jengno review sirit nai hino ga onek jon to pas tongo ke review di khangka bro bo fail nai ka fail ro botai sa review di khangka to fail no ungtinai hain bai jenggo sia review nani Haika norok no je review nai hini samani obo norok no sabo kogri kalang thangka. Amo শিক্ষা মন্ত্রী no sao review nai hinai Haika norok tabo je o lahara ka somani busuk dini pore o norok taisa o lahara asok nani bagai teisi gipili phaipika. Jeng ekdin poren taisa phaipiu Haika norok ni bisingo tabo norok ni wan songma ba norok ni nai mungtam. Jin nai mong kha jengno review ria oi pass khaite Joto no. joto no pass khaite Haika norok omo haike lahara asok tongi phano borok norok lahara asok mani liya ba norok ni san mani liya ka norok tam khaine. Jeng haipan haiken tongnai amusimi ya jeng ayang pas khaya ka jeng bini nogo phan thangnai bin noga nawo aro thangoi no jeng bo sani nai taibo Haika phan norok protest khaine. Haika norok ni o jaga o je norok lahar ka somani simi ba norok lahar ka somani din onek din ongui thangka salbri ni thangka. Haika mo haike ka sui phano norok ni o jaga o sabo phai norok bai malai phaika. oro phaika SDU masa si phai konga chin teacher rong bo phayo haipan chin teacher rong ko kun sarai kya Haika norok no SDM ne tamo kogri kalang thangka. bo kogri o jeng dress ta khainai dress ta simi sao bro jengno pass khainai hiya ka bro review si rinai hu jengno ga jeng review bai mania jengno pass ma khainai bro Haike kotumani bising tuising saimangkha ba kokthum thumne ran bising tuising saimangkha norok school o thangai khata se khaimani exam norok exam rimani khata se khai hini khana mani obo haike norok o exam rimani khata se khaitana norok tamo mangkha proof jeng mangkha onek jon pass rok to number kom tongo ga bro 24 rok 26 ga 36 ga je kabang mannai 49 rok mannai bro nong ka bahai ke fail khai Haike norok tabo headmaster le tamonai jeng bro no bono nayo bo jengno pass khai tong bo bahai no jengno help khai tong ga bo amusimiya bo jengno kuno si sara ya bo guarantee burimiya kinoro no ang pass khai nai hinai Haike headmaster le tabo norok bai je o thangnai dino ba jeng koktumani bising tui saiman mani norok headmaster bai thangai malai khaini khana mani haike norok afro headmaster bai tam salai phaika. jeng salai ka sar nang chesta khai pano chesta yan je ke pan chi jengno pass mark khai nai ga sar sawo chini mark sheet change sing kha number homan no ga joto jaga to am hai angla ga mark sheet change sing khang ga taisa nahan pi man bile amo haike bura nahan maya no Haike tabuk norok bo school ni phai o jaga o lahara kaibisa school ni phai norok o lahara asok phailai. oro kaisa school no tu dubari high secondary school no